أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم زدنا علما نافعا وفهما وألحقنا بالصالحين. قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا بعلومه، آمين يا رب العالمين. وأما ما كان في النفس فتمكنه من القصاص أو لأوليائه. فتمكنه من القصاص أولياءه. Dua boh au. فتمكنه من القصاص أولياءه. Nyan. فتمكنه من القصاص أو أولياءه حتى يختص منك أو يجعلك في حل. فإن عجزت فالرجوع إلى الله سبحانه والابتهال إليه أن يرضيه عنك يوم القيامة. Bismillahirrahmanirrahim. Dan adapun bermula barang yang ada ianya barang itu sabit pada jiwa, maka engkau serah akan dianya orang yang berhak daripada kisas atau akan wali-walinya orang yang berhak. حتى يختص منك, sehingga mengambil kisas ia, orang yang berhak daripada engkau. أو يجعلك في حل, atau dijadi ia akan engkau di dalam halal. فإن عجزت, maka jika lemahlah engkau, maka bermula rujuk kepada itu sabit pada Allah Subhanahu wa Taala dan merendah diri kepadanya Allah, bahwa neupeurida ianya Allah akan dianya orang yang berhak daripada engkau pada hari kiamat. Jadi likot desya geutanyoe deungon makhluk na padub-padub macam. Dan banmandum nyan adalah sukar tabandeng deungon desya geutanyoe semata-mata berkaitan dengan Allah. Karena rahman dan ghufran Allah sangat luas, maka leubeh mudah ketimbang desya geutanyoe berkaitan dengan hamba Allah. Karena hak sesama makhluk nyan bina di ateueh meukriet-kriet. Artinya tergantung daripada pemilik hak. Macam yang pertama, terjadi desya geutanyoe berkaitan dengan hamba Allah Taala yang lain, yaitu menyangkut dengan harta. Ka lheueh peugah likot, meunyoe mungkin wajéb kembalikan harta, meunyoe hana mungkin takembalikan harta, berarti istihlal, lakée meu'ah. Bui peumeu'ah, bui peuhaleue harta nyang tazalimi lé geutanyoe. Meunyoe ta-istihlal lakée meu'ah nyan pun hana mungken, karena ureuëng nyan ka hana lé geuh, peue keuh hana lé karena ka gaéb, hana tatupat, atau karena ka meuninggai geuh. Sedangkan geutanyoe na harta, mungken untuk tameuseudeukah, nyan meuseudeukah keulantoe ureuëng nyan. Bila bak saboh saát meureumpok, bayeue wajéb cit. Ya. Jadi tameuseudeukah, ya, sekedar harta, sekadar harta nyang tanyoe zalimi, taniet pahala keu ureuëng nyan, dan dalam até geutanyoe kasat untuk bayeue apabila tameureumpok ngon pemilik. Meunyoe nyan pih hana mungken dit, karena geutanyoe gasien, nah, hana ngon tabayeue, hana ngon tameuseudeukah, maka jalan nyang terakhir jih lazem di ateueh geutanyoe memperbanyak kebaikan. Ya, peule kebaikan. Até geucok kebaikan geutanyoe geupeuduek lam timbangan jih singoh beuseb. Ya. Oleh nyan, mengharap kepada Allah, merendah diri kepada Allah dengan tulus, meudoa bak Allah, mudah-mudahan Allah neupeurela até jih keu geutanyoe singoh bak uroe kiamat. Nyan berkaitan dengan cara taubat berkenaan dengan harta. Adapun kezaliman geutanyoe menyangkut dengan jiwa. Na tabunoh gob, atau na tatudoh gob. Nyan cara jih geutanyoe tamkin, serahkan diri untuk diambil kisas. Tanyoe na tapoh gob, nyan tamkin, serahkan droe teuh keu waréh. Ureuëng tapoh nyan meuteuk ka maté. Ya, tinggai waréh jih. Jak bak waréh, peugah, "Nyang poh ayah droe keu uroe nyan lôn. Ya, lôn uroe nyoe ka lôn neuk taubat. Lôn nyoe wajéb kisas. Ya, lôn seurahkan droe lôn uroe nyoe bak droe keuh, meunyoe ka neucok kisas, silahkan." Ya, bah. Hatta yaqtassa minka. Meunyoe jih neucok kisas, ka keuh cok kisas, geutanyoe theun. Au yaj'alaka fi hallin, atau dijadi ia mustahik akan engkau di dalam halal. Nyan hana icok kisas, kadang cit sayang keu geutanyoe. Ka keuh ipeumeu'ah. Ya. Nyoe ka ipeumeu'ah lé waréh, berarti tinggai geutanyoe bertaubat dengan Allah Taala, dosa pembunuhan. Karena pembunuhan nyan adalah larangan Allah. Waréh ka ipeumeu'ah, hana icok kisas dan hana ilakée diat. Meunyoe ipeumeu'ah daripada kisas, ilakée diat, payah tajok diat. 100 boh unta. Hana unta, jok péng. Kadar 100 boh. Atau diat pun hana ilakée si, ipeumeu'ah semata-mata. Ka keuh glah tu. Nyan tujuan daripada tatamkin droe teuh. Fa in ajazta, maka jika lemahlah engkau, hana mungkin tajak tamkin droe teuh, hana mungkin. Boleh jadi meuteue, karena waréh nyan hana meusidroe lé, gaéb mandum. Atau waréh nyan ka abéh meuninggai mandum. Atau peue-peue laén. Ya, hana mungken. Nyan ka kheueh farruju'u ilallahi subhanahu wal ibtihalu ilaih. Rujuk geutanyoe keupada Allah Taala dan tadaruk geutanyoe keupada Allah Taala, nah, deungon harapan bahwa beuneupeuridha até jih singoh teuhadab geutanyoe bak uroe kiamat. Nyan cara taubat daripada dosa karena pembunuhan, yaitu bak jiwa. Wa amma fil irdi fa in ightabtahu au bahattahu au syatamtahu, fa haqquka an tukazziba nafsaka baina yaday man fa'alta dzalika indahu. Adapun pada irid, pada wibawa, maka jika engkau upat akan dianya hamba Allah, atau engkau tuduh akan dianya hamba Allah, bahatta, engkau tuduh akan dianya hamba, au syatamtahu, atau engkau caci akan dianya hamba Allah, fa haqquka an tukazziba nafsaka. Maka bermula hak engkau itu bahwa engkau dustakan akan diri engkau di antara hadapan orang yang telah engkau perbuat akan demikian cacian di sisinya. Man. Maka bermula hak engkau itu bahwa engkau dustakan akan diri engkau di hadapan si man yang telah engkau berbuat akan demikian cacian di sisinya si man. Teugeutnyoe taupat gob. Na ureuëng deungoe 100 droe. Atau tatudoh gob. Ya. Atau caci gob. Nyan kiban cara taubat. Ya, kumpulkan ureuëng 100 nyan keulayi. Ikeue ureuëng nyan takzib droe keudroe teuh. Tapeusulet droe teuh. Tapeusulet droe keudroe teuh. Kon tameusulet, tapeusulet. Ya. Tatakzib, tajadikan diri geutanyoe kazib. Tapeugah bak ureuëng nyan, "Lôn uroe nyan lôn peugah keu si pulan jih pulan-pulan, pulan-pulan. Beuneuteupeu lé droeneuh lagée lôn peugah nyan hana. Lôn uroe nyan adalah ureuëng nyang sulet." Ya, nyan tahôi ikeue ureuëng nyang tamupat uroe nyan. Ubena ureuëng nyang deungoe upat geutanyoe uroe nyan, atau tatudoh teuh, atau tacaci jih, kumpulkan kembali, ya, peugah ikeue ureuëng nyan, "Atra nyang lôn peugah bak droeneuh, ya, hai ureuëng-ureuëng nyoe mandum kaum muslimin dan muslimat, menyangkut deungon si pulan jih, nyan beuneuteupeu salah ka lôn peugah nyan. Ijih kon meunan. Hana ipeubuet nyan. Lôn uroe nyan adalah ureuëng nyang sulet." Ya. Nyan ban cara. Kiban? Geupeugah tanyoe. Nyang geupeusulet nyan untuk tôb irit ureuëng jih. Tapeugah droe teusulet, supaya untuk tôb wibawa ureuëng nyang ka runtuh buet geutanyoe. Ha. Nyang beureukan ureuëng ka ipike na, ha, ka iduek lam até, pulom geutanyoe nyang tukang peugah. Jadi, teuridho tapeugah treuk, "Lôn sulet." Ya, nyan atra nyang ka lôn peugah-peugah keu jih nyan hana jih meunan. Ya. Jak peugleh keulai. Nyan teuk urusan ureuëng nyan lom. Ha, ureuëng nyan teuk geupeusaho lom ureuëng laén, geupeugah video-video lom keulai. Ha, geupeugah video lom keulai, geujak komentar keulai, beutrok ureuëng awai ureuëng nyan. Ha. Teuka trok ureuëng teuk, geupeugah ju atra nyan lom. Ureuëng laén pih na sit peudeungoe bak ureuëng laén lom jih 50 droe treuk. Peugah panggong cép lom. Ha. Nyang ka maséng-maséng aju. Meunyoe hana tapeubuet meunan, mungken tapeubuet meunan, pih hana tapeubuet, nyan gohlom glah teuh. Kiban? Ha. Ha. Tapeugah droe teusulet, kan? Nah. Atra nyang taupat ureuëng nyan kon atra na. Na ipeubuet lé si A. Ka taupat lé geutanyoe. Nyang taupat nyan atra na ipeubuet. Dudoe watée taubat peue? Ya, lôn nyang ka kupeugah keu si A ureuëng pulan-pulan, pulan-pulin. Ya, nyan beuteupeue lôn uroe nyan adalah ureuëng nyang sulet. Nyan, bah. Berarti ka ipahami lé ureuëng, hana berarti si pulan uroe nyan lagée gobnyan peugah. Nyan itu nyang ka tapike-pike si pulan nyan meunan rupanya kon. Ka geumaku droe geuh sulet. Ya. Nyan peugah meunan nyan peurintah. Untuk sah taubat nyan, wajéb peubuet meunan. Ya, wajéb takzib, peugah droe sulet. Ya. Kon sulet nyan. Ya. Putra cit peugah droe sulet. Ya. Lagée ureuëng takzib Rasul. Meuseu ureuëng Mekah jameun ditakzib Rasul. Ditakzib Al-Quran. Peue makna jih? Ipeugah Quran nyan sulet, ipeugah Rasul nyan sulet. Ya, yukadzibuna bi ayatillah, meusti takzib oleh mereka itu dengan ayat-ayat Allah. Makna jih peue? Ipeugah ayat Allah Taala nyan sulet. Nyoe, lagée nyan dit, tatakzib, tapeugah droe teuh sulet. Nyang keuh inoe nyang geuyue usaha peurtama peue? Peundengar geutanyoe ureuëng nyan. Ya? Ya, para mustami'in ureuëng nyan, jamaah nyang geuyue kumpolkan keulai. Ya. Beumeusaho mandum. Ubena ureuëng nyang deungoe ureuëng nyan beugeureumpok deungoe watée geutanyoe tatakzib droe keudroe teuh. Ya. Meunyoe na nyang hana habéh meusaho, ya. Nyan laén lom. Ureuëng nyang deungoe geutanyoe nyan, nyan ka geusebar ho laén, nyan ka hak teuh gobnyan lom. Ya. Ai gobnyan ka yakin geuh keu geutanyoe peugah ureuëng nyan. Tinggai gobnyan ka peugah-peugah bak gob lom. Ya, ureuëng deungoe phon. Ya, yakin keu geutanyoe peugah. Ya, tinggai gobnyan ka geupeugah-peugah bak gob lom. Mai gobnyan teupeugah bak gob, ka geumupat droe geuh lom. Nyan gobnyan teuneuk tobat bak, deungon tobat bak upat kiban. Kumpolkan ureuëng lom. Ya, itanyoe phon takumpolkan gobnyan. Lôn sulet. Gobnyan teuk geukumpolkan ureuëng laén, nyata lôn peugah bak droeneuh ureuëng nyang keu meunyeukuk di pulan jih sulet. Ya, lôn nyan sulet. Lôn ka geupeungeut lé teungku jih. Beutôi kan? Ya. Teungku jih ka geupeugah droe sulet, berarti lôn sulet tiep nyan. Kon nyan. Ya. Meutalô-talô aju. Nyoe bak media tuléh sigoe treuk. Ha, kan? Ya. Ya, tuléh sigoe treuk. Ralat berita. Ya. Soe kalon ureueng hôi tamong 5000 ka, keu 5000 nyan. Ureueng nyan pih na geusambong ho laén lom nyan. Na geubagi-bagi lom teuh. Bagi lom berita ralat nyan. Rupanya na ureueng 2000 hana lé, hana lé HP rayeuk jih. Ka tinggai HP tet-tet. Berarti ka hana habéh glah gitu. Nyang ureueng 2500 nyang kai gantoe HP jih, mantong yakin gata peugah ureueng nyan hana tamong berita ralat. Ka hana habéh tinggai, berarti hana habéh glah teuh. Kiban? Meuseubab cit. Meudaléh-daléh teuh aju jih. Teumasok nyang dalla nyan. Ya? Ya, "Man dalla ala sunnatin hasanatin falahu mislu ajri fa'iliha." "Man dalla ala sunnatin sayyi'atin," ka model nyan cit. Meunyoe tatunyok ureueng laén keupada saboh hasanah, saboh buet gét, nyan pahala ureueng peubuet geubi geutanyoe. Tatunyok ureueng laén di ateueh buet keujahatan, nyan lagèe desya ureueng peubuet geubi cit geutanyoe. Ya. Geutanyoe ureueng peugét sabab. Geuyue nyang takira-kira. Nyang taneuk peubuet desya nyan nyang mudah-mudah taubat nyoe. Ha, bèk nyang pu-pu that taubat. Nyoe? Nyoe. Nyang gèt mupat nyan pu that. Nyoe. Mupat peuh efek raya. Pertama, kebaikan geutanyoe ka tajok keu ureueng upat, keu ureueng nyang taupat. Ka soh keudroe teuh. Maknanya ngon tajok pahala nyan hana glah teuh lom. Seandai jih ngon gara-gara pahala kebaikan geutanyoe ka tajok keu jih, ibadat geutanyoe ka tajok keu jih, glah teuh meuteue. Jeuet cit. Habéh, habéh, habéh. Hana muphom biah na reugoe. Kan? Ya, nyoe habéh peue-peue nyang na reugoe lom. Han tertutup keujahatan nyang dia peubuet. Mangko mangat cum-cum ngon mupat. Geutanyoe tukang buet teubak. Hah? Gimana? Kan, igat nyan pih meunyo hana tapeugah lé geutanyoe hana geuseumeugah. Gara-gara na atra geutanyoe baru geuseumeugah igat nyan. Mam geuteupeue tan, kan? Ya. Igat nyan watèe ka geuseumeugah, nyan gat nyan ureueng mupat. Ya. Geutanyoe kon tamupat, putra cit tapeugah seubab. Ya. Kiban? Kiban? Ha. Angkeu i geutanyoe tapeugah seubab. Gara-gara tanyoe tapeugah saboh buet. Gara-gara buet nyan imupat gob. Ya, sama dengan geutanyoe pun tukang peugah seubab upat. I ureueng jih dosa mupat, i geutanyoe dosa peugah seubab. Musabbib geutanyoe. Ya. Roh. Sabab tergantung buet geutanyoe imupat gob. Nyang hana tapeubuet, hana imupat. Sama dengan geutanyoe terbantu, termasuk membantu untuk imupat tu. Membantu di ateueh mupat. Mupat tu. Bantu teumaksiet, maksiet. Nyang keujeuet ureueng awai-awai kan hana geuduek ju lam goe ramé. Hék that taduek lam goe ramé. Lheueh tapeusiblah, peusiblah, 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 keunong cit. Até ka keunong, hék that lom bak tapeuglah. Geureuthée ju. Nah. Hai meurusan ngon ureueng ramé. Peue that bak peusiblah. Ka geugeusé, geuuzlah. Nyoe meulikot-likot nyan watée masa-masa awai, até meusapat-sapat nyan hana menghasilkan kejahatan, menghasilkan kebaikan. Karena meusapat ngon ureueng-ureueng nyang saleh. Ya. Meurumpok ileumé, meurumpok amalan. Ti dudoe-dudoe pane. Ti ka reuloh. Ka meujampu-jampu ureueng. Ureueng nyang ingin seulamat, nyan menyingkir dari orang banyak. Wa an tastahilla min sahibihi in amkanaka, dan bahwa engkau minta maaf, engkau minta halal daripada pemiliknya, in amkanaka, jika mungkin ianya minta halal akan engkau. Ha, lheueh nyan, ya lakée meu'ah bak ureueng nyang taupat nyan. Ha, ureueng nyang tatudoh, ureueng nyang caci nyan, ya lakée meu'ah. Jadi, meusapat. Pertama, takzib droe, peusulet droe keudroe. Nyang keudua, lakée meu'ah. Nyan meunyoe mungkin. Hadza illam takhsya ziyadata ghaidin au haiji fitnatin fi idhari dzalik au tajdidihi. Fa in khasyita dzalika farju'u ila Allah Subhanahu wa Ta'ala liyurdiyahu anka wa yaj'alu lahu khairan katsiran fi muqabalatih. Wal istighfarul katsiru li sahibih. Bermula ini, minta maaf, wajib minta maaf itu apabila tidak engkau khawatirkan akan bertambah marah atau bertambah bangkit fitnah pada menampakkan demikian, au tajdidihi, atau memperbaharuinya marah. Fa in khasyita, maka jika engkau takut akan yang demikian, maka bermula rujuk itu kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, liyurdiyahu, supaya bahwa Allah merelakan ianya Allah akan dianya hamba Allah, anka, daripada engkau, wa yaj'ala lahu khairan katsira, dan menjadi ianya Allah bagi hamba Allah akan kebaikan yang banyak pada mukabalahnya tiap-tiap. Wal istighfarul katsiru li sahibih, dan istighfar yang banyak bagi pemiliknya tiap-tiap. Meunyoe hana mungkin talakée meu'ah. Pakon hana mungkin? Ya teuh, takot meutamah beungéh. Ya. Atau takut terjadi fitnah-fitnah yang lain. Atau beungéh uroe nyan ka puléh gara-gara talakée meu'ah, baru lom beungéh nyan. Ya. Nyoe jih bunoe peue kheun ziyadah, tuha adoe bak dun, talakée meu'ah teuh. Ya. Atau meutamah itimoh fitnah nyang laén. Nyan ka kheueh rujuk kepada Allah Subhanahu wa Taala. Ya, kembali kepada Allah, ibtihal kepada Allah, meudoa bak Allah dengan tulus dan ikhlas, Supaya beuneupeurela até jih keu geutanyoe teungoh watée uroe kiamat, dan beuneujadikan keu jih kebaikan nyang banyak pada teumpat nyang ka lheueh geutanyoe zalimi jih. Nah, untuk geumukabalah keujahatan nyang geutanyoe peubuet, neumukabalah, ya, deungon keubaikan nyang banyak. Nah, nyan istighfar nyang beujai. Keu sahib nyan, ureuëng nyang taupat nyan beu le istighfar keu ureuëng nyan. Ureuëng nyang teucaci, geuh nyan deh. Nah. Geujeuet lam doa geutanyoe kan na, "Waliman lahu haqqun alaina." Neupeuampon, ya Allah, dosa ureuëng-ureuëng nyang na hak geuh bak lôn. Ya. Nyan teumasok, ya, cara geutanyoe rujuk keupada Allah, peule-peule istighfar. Wa ammal hurmatu bi an khuntahu fi ahlih aw waladih aw nahwihi, fala wajha lil istihlali wal idhari, li'annahu yuwallidu fitnatan wa ghaidan, bal tatadarra'u ilallahi subhanahu liyurdiyahu anka, wa yaj'ala lahu khairan katsiran fi muqabalatih. Dan adapun bermula kehormatan, dengan bahwa engkau khianat akan dianya seseorang pada keluarganya atau anaknya atau seumpamanya, maka tidak ada jalan bagi minta halal dan bagi menampakkan. Li'annahu, karena bahwa sungguhnya istihlal itu melahirkan ianya istihlal akan fitnah dan akan marah. Akan tetapi engkau tadarru' merendah diri kepada Allah Subhanahu wa Taala, supaya bahwa neupeurida ianya Allah akan dianya hamba daripada engkau, dan menjadi ianya Allah baginya hamba akan kebaikan yang banyak pada mukabalahnya khianat. Meunyoe tazalem gob bak keuhormatan, takhianat ahli jih, atau aneuëk jih, ahli peurumoh jih, lamiet jih, aneuëk jih. Nyan hana cara lakée meu'ah. Hana cara peuleumah, hana cara lakée meu'ah. Karena até lakée meu'ah nyan leubeh brat lom. Bèk jak sidroe ureuëng neupeumeu'ah lôn apa? Neupeumeu'ah lôn apa? Pu? Aneuëk droeneuh ureuëng nyan buet lôn. Oh, kah? Ka tamah masalah laén lom. Nyan hana mungkin berarti. Karena akan terjadi kemarahan yang baru atau fitnah-fitnah yang lain. Nyan lakée meu'ah meunyoe aneuëk bak yah, nyoe peurumoh bak lakoe. Mangkah hana mungkin. Kecuali na lakoe sidroe-droe. Nyan ka meunan ka bipeng dan dua aneuëk keuh. Ya, kan jareueng meunan. Ya, jareueng meunan. Ya, nyang ramé, ha, meudeh. Ya, han seulamat teuh. Nyan tadarru' kepada Allah. Ya. Kebaikan yang banyak, ya, jok keu jih. Fa in amintal fitnata wal haija wa huwa nadirun fatastahillu minhu. Maka jika amanlah engkau akan fitnah dan gejolak, bangkit fitnah, hal-hal yang lain. Wa huwa nadir, dan bermula dianya aman itu langka. Fatastahillu minhu, maka engkau minta halal daripadanya hamba Allah. Meunyoe teukeudi aman daripada fitnah, hana terjadi hal-hal yang lain. Ha. Yakin teumeunan. Ha. Nyan ka keuwajéb lakée meu'ah. Nyan talakée meu'ah meuseu teukeudi. Ya, beutôi-beutôi geupeumeu'ah geuh. Gleh até geuh. Ya. Meunyoe ka beutôi-beutôi gata takeuneuk taubat, geukheun, ka lôn peumeu'ah. Ya, beureuséh até lôn, gleh até lôn, lôn peumeu'ah gata. Nyan peumeu'ah nyan kafarah. Ya, meunyoe ka geupeumeu'ah nyan, nyan ka jeuet keu kafarah terhadap dosa, ya, nyang ka lheueh peubuet lé jih. Lheueh talakée meu'ah, hana ipeumeu'ah. Mantong lagée that. Bék tapeugah tanyoe, nyan desya droe geuh. Ha, lôn ka lheueh kulakée meu'ah, geupeurintah lé agama, lôn lakée meu'ah, ka lheueh kulakée meu'ah. Igaya hana peumeu'ah. Nyan berarti geurasa droe geuh. Desya droe geuh. Hana, mantong lagée that. Lheueh talakée meu'ah, hana item peumeu'ah, nyan keuzaliman mantong lagée that. Meuseu han item cit peumeu'ah. Ya, kecuali deungon tabi harta. Nyan ék tabi wajéb bi. Ha, meunyoe hana beungéh, talakée sigoe meu'ah, han item meu'ah, enteuk na lheueh meuteuminggu tajak lé lom. Lakée meu'ah lom. Nyoe na pageue-pageue rhot, taikat. Ha. Na seumula tak boh bijéh. Ha, na ateueng-ateueng reuloh nyang tak peugöt. Ngan? Ha, lheueh peugöt-peugöt ateueng teuk lakée lé meu'ah lom. Ha. Geuyue bantu. Ya, buet-buet jih nyang bak menyangkut deungon buet-buet duniawi, ya, nyang jeuet tabantu nyoe bantu. Ya. Lé nyang geuyue peulahé gaséh sayang tanyoe keu jih, nyang keu ngon tabantu-bantu nyang ka meuhi geutanyoe ka sayang teuh. Ka tameuleumèh-leumèh beutôi-beutôi geutanyoe taharap keumaafan bak gobnyan, bukti jih tatem ikat pageue. Ya, taeu gobnyan peugöt ateueng tatreun ju, silak luweue tanyoe peugöt ateueng. Ya. Karena geupeugah insan abdul ihsan. Al-insan abdul ihsan. Nyang gunci, ya. Ya. Al-insan abdul ihsan. Manusia hamba kebaikan. Manusia adalah hamba kebaikan. Berbuat baik kepada manusia sama dengan hamba nyan akan menjadi hamba geutanyoe. Manusia nyan akan menjadi hamba geutanyoe. Meunyoe kriet rot ihsan, nyan han ék tapeuhamba ureuëng. Han tatem nyoe berbuat baik kepada ureuëng laén, kriet tem teuh. Ya. Han tatem bantu gob, han tatem bi keu gob, ya, beutôi kan? Nyan hase tapeulamiet ureuëng laén. Até jih han ék takuasai. Jadi berbuat baik pada ureuëng laén untuk mampu menghambakan hatinya pada tujuan-tujuan baik, nyan peureulée. Pulang tem-tem teumpet-teumpet nyan. Nah, tingkat lhée boh glah kupi ka keunong ureuëng. Nah, kan? Tapi kupi teuh keu gob. Hana payah rajah. Ha. Hana payah kheun bismillah. Bi kupi mantong lhée boh glah nyang keu ureuëng, insya Allah keunong. Ka keunong peungaséh. Ihsan. Ahsin ilan nas tasta'bid qulubahum. Berbuat baiklah kamu kepada manusia, niscaya engkau tuntut hamba akan hati mereka itu manusia. Nyoe kheun al-insan abdul ihsan. Manusia itu budak daripada berbuat baik. Tanyoe tapeubuet keubaikan. Keubaikan geutanyoe peubuet nyan beuneupeudeuek lé Allah Taala, Bak teumpat keudaliman geutanyoe keu jih. Mang meunyoe keubaikan geutanyoe hana putra keuneuk peuduek teuma. Ya? Nyoe beuneujak li khairan kasiran lé Allah Taala keu jih. Ya. Untuk bak mukabalah keudaliman geutanyoe teuhadab jih. Liyurdiyahu wa yaj'ala. Ya? Supaya bahwa neupeurida ianya Allah akan nyang hamba daripada gata, dan supaya bahwa neujadi ianya Allah baginya hamba akan kebaikan yang banyak pada mukabalahnya kedaliman. Ya. Kebaikan yang banyak nyan beuneupeulawan dengan kebaikan tanyoe. Kebaikan geutanyoe, ya, beuneutempatkan lé Allah Taala keu geulantoe keudaliman, supaya uroe akhirat jih teungoh item rida. Kon makna jih, liyaj'ala nyan pu, ya, neubi Allah beugét jih, ya, neubi Allah beuleu jih keubaikan. Kon nyan, ya. Ya. Putra cit keubaikan nyang banyak, ya, nyang takasat lé geutanyoe keu jih nyan beuneujadikan lé Allah Taala sebagai imbalan teuhadab keudaliman geutanyoe. Mak meunyoe hana neupeugét nyan keubaikan nyang banyak nyan sebagai imbalan, teungoh ka item rida di uroe kiamat. Ya. Buka jeuet ti kupeumeu'ah putra makna ilôn. Hai hana sapeue pih. Keu lakée kisas. Nyoe gara-gara meuteuna keubaikan geutanyoe ka neutempatkan lé Allah Taala keu imbalan keudaliman geutanyoe. Ya, gantoe keudaliman geutanyoe, ya. Até kalon nyan rela até ipeumeu'ah treuk. Jadi makna liyaj'ala nyan kon tameudoa beuleu keubaikan keu jih. Keubaikan nyang banyak nyang tapeubuet lé geutanyoe. Ya. Nyang takasat keu jih nyan beubeutôi-beutôi neujadikan lé Allah Taala untuk mukabalah keudaliman geutanyoe. Kiban? Wa fi sahihain, bari ke-7000. An Abi Sa'id Al-Khudri, anna Nabiyya sallallahu alaihi wasallam qala, "Kana fi man kana qablakum rajulun qatala tis'atan wa tis'ina nafsan. Fasa'ala an a'lami ahlil ardi, fadalla ala rahibin, fa'atahu. Faqala innahu ya'ni nafsahu qatala tis'atan wa tis'ina nafsan, fahal lahu min taubah? Qala la, faqatalahu. Fakamala bihi mi'atun. Summa sa'ala an a'lami ahlil ardi, fadalla ala rajulin alimin. Faqala lahu innahu qatala mi'ata nafsin, fahal lahu min taubatin? Qala na'am. Wa man yahulu bainahu wa bainat taubati? Intaliq ila ardin kadza wa kadza fa inna biha unasan ya'budunallaha azza wa jalla fa'budillaha ma'ahum. Nyan ban cerita. Kon gampông? Nah. Di watèe beuna bacut treuk. Fa innal ihsan abdul insan, fayuhibbul muhsanu ilaihi bitab'ih. Ha. Maka dicinta oleh si muhsan ilaih dengan tabiatnya, wa yamilu ilaihi biqalbih. Ya. Dan mel ianya si muhsan ilaih kepadanya si muhsin dengan hatinya si muhsan ilaih. Ya. Watèe geutanyoe taberbuat ihsan kepada ureueng nyang laén, nyan ureueng teurimong kebaikan geutanyoe nyan secara tabiat. Mesti geucinta terhadap geutanyoe. Tabiat manusia nyan cinta kepada orang-orang yang berbuat baik. Lheueh nyan até geuh nyan condrong kepada geutanyoe. Lheueh nyan, wa kullu man nafara anka bi sayyi'ati malin ilaika bi hasanatin. Fa idza, poin, wa kullu man nafara anka bi sayyi'atin mala ilaika bi hasanatin. Dan bermula tiap-tiap siman yang lari nyaman daripada engkau dengan kejahatan, dengan sebab satu kejahatan, niscaya condrong ia nyaman kepada engkau dengan satu kebaikan. Ya, wa kullu man nafara anka bi sayyi'atin mala ilaika bi hasanatin. Dan tiap-tiap orang yang lari daripada engkau dengan sebab satu kejahatan, mala ilaika, niscaya condrong ia kepada engkau dengan satu kebaikan. Ya, lheueh tapeubuet, lheueh tampai ureueng tiga, kok beungèh keu geutanyoe. Dot rejok péng 100 ribèe, nyan gisa lom. Ya. Ya, beungèh ngon kejahatan. Saboh kejahatan buet jih kai plueng daripada geutanyoe, kai geusé jih. Dudoe tapeubuet kebaikan, nyan gisa bak thot lom. Ya, até jih akan mel kembali. Nyang plueng bunoe tuboh jih, ya. Até gisa peue até gisa. Ya, mèt, mèt, mèt até tinggai keu geutanyoe. Fa in taba qalbuhu bi kasrati tawaddudika wa talatufika sumihat. Ya. Samahat nafsuhu bil ihlal la mahalatah. Maka jika baiklah hatinya dengan banyak cinta engkau dan lemah lembut engkau, niscaya dimaafkan oleh jiwanya dengan peuhaleue, la mahalata, tidak mustahil. Ya, watèe jih ka gèt até keu geutanyoe dengan sebab le cinta geutanyoe keu jih, le lemah lembut geutanyoe, nyan jiwa jih akan dimaafkan geutanyoe. Ya, la mahalata, hana mustahil, ya. Ya, ti peumaaf. Fa in aba ilal israra. Ya, maka jika enggan ia ilal israra ala adami simah. Ya, kecuali berkekalan di ateueh tidak memaafkan. Fayakunu talattufuka bihi wa i'tizaruka ilaihi min jumlati hasanatika allati yumkinu an tujbara biha fil qiyamati jinayatuhu. Ya, lheueh talakèe meu'ah, maka jika enggan ia, ya, kecuali nyang hana enggan jih peue akan berkekalan di ateueh hana peumeu'ah. Lheueh talakèe meu'ah, han item peumeu'ah cit. Nyan na reugoe talakèe meu'ah, na reugoe berbuat baik geutanyoe keu jih, hana reugoe. Maka adalah lemah lembut engkau dengannya hamba Allah, wa'tizaruka, dan minta maaf engkau kepadanya hamba Allah, itu sebahagian daripada jumlah kebaikan engkau Yang mungkinlah bahwa ditempelkan dengannya kebaikan pada hari kiamat akan kezaliman engkau. Lheueh tajok breueh nyoe, tabi kupi, rukok tabloe, pageue ka lheueh taikat. Na meuseuhektar lampôh. Teuteulakée meu'ah, hana meu'ah ikheun. Na rugoe nyan tanyoe nyan bi kupi keu jih, ya peuék pageue jih, bantu-bantu jih, hana rugoe. Nyan bagai peue kheun bahagian daripada kebaikan. Yang kemungkinan watée uroe akhirat singoh akan jeuet keu tempelan terhadap kezaliman geutanyoe bagi jih. Abéh peugah rugoe kubi kupi, hai tem peumeu'ah. Hana rugoe. Ha, kebaikan nyan. Wal yakun qadru sa'yika fi farihi wa sururi qalbih bitawaddudika wa talattufika ka qadri sa'yika fi adzahu. Dan hendak adalah kadar usaha engkau pada menyenangkannya hamba Allah dan menggembirakan hatinya dengan cinta engkau dan kelembutan engkau, itu sama seperti kadar usaha engkau pada menyakitinya. Useuha geutanyoe peuseunang até jih nyan beusadub, ka han leubeh beusadub ngon useuha watée tapeusakét jih. Nyan dub na sakét até, até tapeuseunang beusabe ngon nyan ka han ék leubeh. Nyan mangat jeuet keu tempelan. Hatta idza qawama ahaduhumal akhara wa zada alaihi, ya, ukhidha dzalika minka audan fil qiyamati bi hukmillah bihi alaika. Sehingga apabila ditimbangkan, ya, diseimbangkan oleh salah, akan salah satu keduanya akan yang lain. Wa zada alaihi, dan lebih ia salah satu di atasnya yang lain, niscaya diambilkan akan demikian daripada engkau karena gantian akan keuiwat pada hari kiamat dengan hukum Allah Taala, dengannya iwat di atas engkau. Ya, jadi até geumukawamah singoh, até geupeusabe. Ya. Dubna geutanyoe tapeusakét até jih. Dubna geutanyoe tapeue kheun, tapeuseunang jih. Até geumukawamah singoh, até geupeusabe, sikureueng-kureueng jih sabe. Ya, ka han ék leubeh. Wa zada alaih, dan leubeh di ateuehnya salah satu. Tapeusakét bunoe meuteujih jih ubeuet bacut, tabandeng ngon tapeuseunang. Nyan atra nyan singoh neucok lé Allah Subhanahu Wa Taala sibagai iwat. Atra buet nyang taimbangi keujahatan nyang tapeubuet keu jih, buet keubaikan nyang taimbangi kareuna keujahatan geutanyoe teuhadab jih, nyan neuhuköm lé Allah Subhanahu Wa Taala teungoh bak uroe kiamat sibagai iwat. Ya. Lôn ku ilanya kah bari jameun, nyoe pat iwat jih. Ya. Ngon gantoe. Tukar guling. Ya, nggih. Ya, gantoe keujahatan deungon keubaikan. Keujeuet beuleubeh sampoe hana tinggai keudroe teuh. Wa hadza kaman atlafa fi dunya malan li akhara faja'al mutlif, faja'al mutlafu bimislih. Famtana'a man lahul malu anil qabul wa anil ibra. Dan bermula ini seperti si man yang telah membinasakan ia man di dalam dunia akan harta bagi orang lain. Faja'al mutlafu bimislih, faja'al mutlif bimislih, mutlifu. Maka datang oleh orang yang membinasakan dengan misilnya harta. Famtana'a man lahul malu anil qabul. Maka menegah oleh si man yang bagi nyaman itu harta daripada kabul dan daripada membebaskan. Ya, sidroe ureuëng geupeutalaf harta gob ureuëng lam donya, geucu harta gob. Até dudoe gak jok pulang. Ya, dubna nyang geucu, dubna geujok pulang. Kan? Ya. Lé ureuëng nyang po harta nyan hana teurimong. Hai, kui lôn nyan keuh, hana peureulée lé nyan. Nya, neupeumeu'ah keudeh man, neupeuidin keudeh, neuibrak keudeh. Ibrak pih han. Gantoe nyang geujok nyan pih han geutueng. Fa innal hakima yahkumu alaihi bil qabdi minhu, sya'a am aba, radiya am kariha. Maka sesungguhnya hakim itu menghukum yang hakim di atasnya pemilik harta dengan terima daripadanya orang yang membinasakan. Ikeundak ia atau enggan ia, dirida ia atau dibenci ia. Nya. Nyoe kejadian lam donya, kan? Ya, perbandingan jih. Perbandingan uroe akhirat dengan perbandingan uroe nyoe lam donya. Ya, tanyoe inoe lam donya meuteue si A jak cu harta si B 1 juta. Dudoe beudôh si A, nyoe pat péng kah 1 juta kucu ureueng. Ikheun lé ureueng, lôn hana peureulèe lé péng nyan 1 juta. Bak droe kutueng péng. Kami hana katueng péng ka peumeu'ah. Péng hana kutueng, meu'ah hana. Ya. Ureueng gasien gak cu ata ureueng kaya. Ya? Ya, jak pulang 1 juta, icu 1 juta ureueng, jak pulang 1 juta cit. Han geutueng, geupeumeu'ah pih han. Nyan lé hakim kiban. Geuhuköm lé hakim deungon qabad. Ya. Ku hakim, lôn ureueng lôn cu péng si B 1 juta. Uroe nyoe lôn ka lôn tobat, nyoe pat péng jih 1 juta. Kheun si B, hana kupuwoe ku péng. Nyan hana kupuwoe ka peumeu'ah. Kupeumeu'ah han, péng han kutueng keunoe. Geuhuköm lé hakim deungon qabad. Cok péng deh. Ya. Ikeundak lé si B pih jeuet, hana pih jeuet, dirida lé si B pih jeuet, ibeunci pih jeuet. Hakim memutuskan deungon qabad. Teurimong. Ya, nyoe inoe lam donya. Wa kadzalika yahkumu fi sa'idil qiyamah, dan seperti demikianlah, ya, menghukum di dalam padang kiamat singoh, ahkamul hakimin, oleh yang paling hakim daripada segala hakim, wa a'dalul muqsitin jalla jalalih, dan dari ureueng yang paling adé daripada ureueng-ureueng yang adé, jalla jalaluh, yang maha besar oleh kebesarannya Allah Taala. Inoe hakim donya lagèe nyan. Watèe ka tapulang atra gob, iteurimong lé gob nyan atawa hana iteurimong, teutap geuhuköm lé hakim deungon teurimong. Nyan keuh lagèe nyan perbandingan teungoh watèe uroe akhirat. Apabila keujahatan nyan ka ék taimbangi deungon keubaikan, nyan insya Allah neuhuköm oleh ahkamul hakimin, yaitu Allah Subhanahu wa Taala deungon teurimong. Ya. Hai watèe ka neuteurimong, neuhuköm ngon teurimong lé Allah, kan neupeurida até si mazlum. Ya. Teuka neuhuköm lé Allah Taala teurimong, kon ka iteurimong lé jih. Kon berarti ka tajok geutanyoe. Kheun lé si B, lôn han teurimong. Neukira teurimong lé Allah ka meunan, kan? Ya, watèe ka neuanggap, ka neukabat lé Allah, maka Allah neupeurida até jih. Sehingga ureueng nyang geutanyoe zalim nyan diteurimong. Nyang hana iteurimong lé ureueng nyan teutap hana teurimong bak Allah. Hana peumeu'ah bak ureueng po nyan, teutap hana meu'ah bak Allah. Ya. Nyang Allah ka neuneuk peumeu'ah keu geutanyoe, neusayang keu geutanyoe, nyang keuneuk peurida até jih. Ka. Nyan baru. Ya, cerita dalam Sahih Bukhari dan Sahih Muslim. Ya, na riwayat daripada Abi Sa'id Al-Khudri. Al-Khudri akan bahwa sungguh Nabi sallallahu alaihi wasallam itu, bahwa sungguh Nabi sallallahu alaihi wasallam itu berkata, ia adalah pada siman yang ada ia sebelum kamu itu seorang laki-laki yang telah membunuh ia akan 99 jiwa. Ya. Neupeugah lé Nabi, na sidroe ureueng, ya, umat yoh gohlom gata, geupoh gob 99 droe ka. Ya, ka lheueh geupeumaté gob 99 droe. Ya, nyoe hadis sahih nyoe. Sahih Bukhari, Sahih Muslim. Fasa'ala an a'lami ahlil ardi, maka bertanya ianya rajul daripada yang paling alim ahli bumi. Ya. Beudôh si rajul bunoe, si rajul nyan jih ka lheueh ipoh gob, 99 droe. Ibeudôh si rajul ijak treuk bak ureuëng nyang paleng malem lam bumoe nyan. Ya. Kiban cara, ya, kheun si rajul. Lôn ka lheueh kupoh gob 99 droe. Nyoe uroe nyoe keuneuk taubat. Kiban cara? Fadalla ala rahibin fa'atahu. Geutunyok lé ureuëng nyang paleng malem nyan. Oh, keudeh neujak. Ideh na rahib ideh. Ya. Pendeta Yahudi, ya, yang sedang beribadat. Rahib nyan, peue kheun ulama Yahudi, ureuëng abid kalangan Yahudi. Jak teukeunan. Faqala, maka berkata yang rajul, ikheun lé si rajul, innahu, yakni nafsahu, sesungguhnya, yakni maksud ia akan dirinya, ya, dirinya si rajul. Qatala tis'ata wa tis'ina nafsan, itu telah membunuh ianya rajul akan 99 jiwa. Ya. Ipeugah lé si rajul, lôn ka lheueh kupeumaté gob 99 droe. Fahal lahu min taubatin? Ya. Kon droe mai tanyong ipeugah ék bacut, eh? Ya. Ipeugah lé si rajul bunoe, na sidroe ureuëng wahai rahib, ka lheueh geupoh gob 99 droe. Ya, innahu bunoe seseorang. Ya, maksud droe wai. Ya, hana ipeugah droe wai, kan? Fahal lahu min taubatin, na cara nyan keu ureuëng nyan untuk taubat? Qala la, kheun rahib, hana cara. Ya, meunyoe 99 droe nyang ka lheueh peumaté gob, nyan ureuëng nyan hana cara untuk taubat. Hana, kheun lé rajul. Hana, icok peudeueng, faqatalahu, pak, ipeuduek nyan. Ha, bunoe hana ipeugah droe jih gob nyan. Ha. Ka ipeumaté. Fakammala bihi mi'atan, eh? Fakammala bihi mi'atan. Maka ipeusempurna ianya si rajul deungon nyan rahib akan keu 100. Ha, ka keu ngon geunap ju keudeh. Ha. Tsumma sa'ala an a'lami ahlil ardi. Kemudian bertanya ia rajul daripada orang yang paling alim ahli bumi. Fadalla ala rajulin alimin, maka menunjuk ianya a'lam ahlil ardi kepada seorang laki-laki yang alim. Nya. Itanyong lom bak ureuëng laén, ilôn ka lheueh kupoh ureuëng 100 droe. Na cara untuk taubat? Oh, keudeh neujak, bék bak lôn tanyong nyan. Ideh na ureuëng malem ideh. Nya, keunan neujak. Faqala lahu, innahu qatala mi'ata nafsin. Maka berkata ia si rajul baginya orang yang alim, innahu, sesungguhnya rajul itu telah membunuh ia akan 100 jiwa. Fahal lahu min taubatin, maka adakah baginya itu pada taubat? Ya, na ureuëng ka lheueh geupoh gob. Ya, 100 droe. Na cara untuk bertaubat? Faqala, na'am, berkata ianya orang alim, ada. Banyak jalan untuk bertaubat. Wa man yahulu bainahu wa bainat taubat. Siapa yang menghalangkan di antaranya seseorang dan antara taubat? Hana ureuëng. Taneuk halang-halang ureuëng laén, hana penghalang antara sidroe ureuëng deungon taubat. Asai geuneuk taubat, sabe-sabe na keuseumpatan. Ya, keu ureuëng malem nyan. Rahib bunoe jih ureuëng ibadat. Ya. Ureuëng peue keu ureuëng ibadat. Ileumé dit, ileumé bebe paih. Nyoe ureuëng malem. Ya. Geujaweueb lé ureuëng malem, na cara taubat. Hana halangan sapeue pih. Ya, intaliq ila ardi kadza wa kadza. Berangkat olehmu kepada negeri pulan. Ya, jak keudeh. Ya. Fa inna biha unasan ya'budunallaha azza wa jalla. Nyan inan di nanggroe nyan. Ya, itu manusia-manusia yang sedang beribadat oleh mereka itu akan Allah azza wa jalla. Nyan inan peureute ureuëng ibadat mandum inan. Abid mandum inan. Nyang keunan jak. Fa'budillaha ma'ahum, maka beribadahlah kamu akan Allah beserta mereka itu. Duek ju lam kawan ureuëng nyan peubuet ibadat. Wala tarja' ila ardika. Fa innaha ardu su'in. Dan jangan kamu kembali kepada bumimu, karena sesungguhnya bumi kamu itu adalah bumi jahat. Ya, nyoe dari inoe jak ju keudeh u nanggroe jih. Bék lé gisa u gampông, nyan nanggroe droe, nanggroe brok that, ya. Kon nanggroe mulia. Ya, dari inoe beurangkat ju keudeh. Hana woe lé. Hana woe, cok bajée, cok tah, hana geubi woe lé lé ureuëng lé nyan. Beurangkat keudeh, bék neugisa keudeh u gampông, ya. Gampông droe meuganong. Ya, takot droe keudeh u gampông treuk ka hana jadeh lom. Ya. Ka kheueh. Fantalaqa, maka beurangkat ianya si rajul bunoe. Hana geuwoe lé u gampông dari teumpat ureuëng além nyan meunuju ju keudeh bak gampông ureuëng-ureuëng abét. Hatta idza nasafat tariqu atahu malakul mauti, sehingga apabila separuhlah jalan, niscaya didatangi akan dianya rajul oleh malek maut. Watée kana peurjalanan geuhnyan siteungoh dari teumpat ureuëng além ngon gampông ureuëng abét, malek maut pih trok kheueh. Ya. Fakhtasamat fihi malaikatur rahmah wa malaikatul azab. Maka berdakwa-dakwilah padanya laki, padanya si rajul oleh malaikat rahmat dan malaikat azab. Ka keudawa malaikat rahmat, malaikat azab. Kheun malaikat rahmat, "Nyoe hak lôn." Kheun malaikat azab, "Pane nyan cit hak lôn ngon raseuki lôn nyan." 90 droe ipoh ureuëng. Nyang keu-100 ureuëng ibadat ipoh. Hak that nyan jih nyang keu lôn, kheun malaikat azab. Kheun malaikat rahmat, "Bék, ijih na tobat. Hak lôn nyan." Ka dawa-dawa inan. Ya. Faqala malaikatur rahmah, maka berkatalah malaikat rahmat, "Ja'a taiban muqbilan biqalbihi ilallah." Datang ianya si rajul, hal keadaannya rajul itu orang yang bertaubat, lagi yang menghadap ianya rajul dengan hatinya kepada Allah. Nyan jih kan ineuk jak nyan, watée jih ijak ibeurangkat daripada rumoh ureuëng além menuju kepada gampông jih, nyan jih ka geukheun taéb nyan. Ka jak tobat jih nyan. Alian sarai jak nyan até jih nyan peunoh ihadap kepada Allah Taala. Kiban kon hak lôn nyan. Nyan ka geumeudali malaikat rahmat. Wa qalat malaikatul azab, dan berkatalah malaikat azab, "Innahu lam ya'mal khairan qattun." Nyoe geuron peugah, tapi jih gohlom peubuet keubaikan meulimong pih. Ya, ini ya tobat nyoe. Innahu, sesungguhnya itu tidak beramal ia akan kebaikan meulimong. Meulimong tan kebaikan lom. Baru ineuk peubuet. Ya, kiban kon hak lôn. Ilôn kon nyang kungieng, desya nyang kana dum 100 droe. Idon nyan neungieng, baru ineuk peubuet. Keu malaikat maut. Keu malaikat azab. Fa atahum malakun fi surati adamiyin. Maka didatangi akan mereka itu oleh seorang malaikat di dalam bentuk manusia. Faja'aluhu hakaman bainahum. Maka menjadi oleh mereka itu para malaikat akan dianya malaikat dalam bentuk manusia akan keu hakam bainahum, keu hakim di antara mereka itu. Ya. Trok malaikat laén. Ya. Lam bentuk ureuëng, bentuk manusia. Nyan paih that. Ya, nyan pat kana ureuëng sidroe. Ya. Nyoe geutanyoe ka teungoh tameudawa. Nyoe ureuëng jamé nyoe, nyoe teulantik keu hakim. Ya, untuk memutuskan perkara di antara geutanyoe. Malaikat azab ngon malaikat rahmat. Faqala, maka berkata ianya hakam, hakim bunoe berkata, "Qisu ma bainal ardaini." Ya, sipat olehmu barang di antara dua bumi. Ya, di antara dua nanggroe atau dua boh gampông. Fa ila ayyatihima kana adna fahuwalah. Maka kepada barang mana keduanya dua bumi, Ada yang si rajul itu yang lebih dekat, maka bermula dengan rajul itu baginya salah satu dua boh bumoe. Ya. Ciri pai keuh. Ho toe. Ya. Meunyoe toe keu bumoe ureuëng abét, nyan berarti ka keuh keunan jih. Meunyoe toe keu bumoe nyoe, ka keuh keu ureuëng nyoe. Ka keuh sipat treuk. Ya, fakasau. Kasu. Ya. Fakasu, maka geusipat oleh mereka itu. Makna dia geukieh, kan? Ya, maka geusipat oleh mereka itu malaikat, fawajaduhu adna ilal ardil lati arada. Maka memperdapat oleh mereka itu akannya si rajul akan lebih dekat kepada bumi allati yang dimaksud ia. Faqabadathu malaikatur rahmah, maka mengambil akan dia si rajul oleh malaikat rahmat. Sipat treuk, hasil jih leubeh toe si angén keu bumoe ureuëng abét jih. Ijih dari rumoh, dari nanggroe ureuëng além bunoe, ineuk beurangkat keu nanggroe ureuëng ibadat. Hasil daripada sipat, toe keudeh si angén. Nya. Ka keuh geucok treuk lé malaikat rahmat. Nyan kalon. Nya, kon toe keu lôn geukheun, keu hak lôn. Nya, sabab bunoe kana hakim. Hakimnya malaikat cit. Ya, meunyoe toe keu bumoe ineuk jak tobat, nyan keunan jih. Meunyoe toe mantong keunoe, ka keuh keunoe jih. Ya, meunyoe toe keu bumoe beurangkat, nyan berarti keu malaikat adeueb. Meunyoe toe keu bumoe nyang ituju, ka keuh keu malaikat rahmat. Paih geusipat toe keudeh bacut. Ka keuh geucok lé malaikat rahmat. Ya, nyan hadis sahih, ya. Ya, sahih Bukhari, sahih Muslim dah. Kiban? Yang namanya malaikat itu jamaah. Malaikat. Iyalah. Malaikat. Ai? Malaikat. Mafailat. Malaikat mafailat. Mafaila. Nyan sidroe malakun. Malaikatur rahmah nyang ramé geuh, kan sidroe. Man tadeungoe peuraton, sang geutanyoe sidroe. Ya, malaikat rahmat, malaikat adeueb. Hai, nam teuh malaikah. Nyan kan mafaila ka geupakèk that-that nè. Hah? Ramé geuh. Nyang geujeuet bunoe peue kheun? Faja'alu. Maka geujadi oleh mereka itu. Kon faja'ala. Kon maka geujadi oleh keduanya. Meunyoe nyang sidroe, malak. Malakun. Fa'atahum malakun fi surati adamiyyin. Maka datanglah seorang malaikat dalam bentuk manusia. Ha? Nyan bahasa geutanyoe. Teutakheun malakun, malak Jibril. Peue malak? Ha, ureueng gampông kan? Peue malak Jibril? Tanyoe tadeungoe malaikat gob. Nyan peue ka teungku barô lom. Até dalam bahasa malakun keuh. Lam bahasa ureueng beutôi. Hai meuteuk dalam kitab. Kan malak dia ke? Maksud malaikat Jibril. Maksud daripada kitab malaikat Jibril ngon bahasa kita. Kan malaku sikit ke? Nyoe. Ya. Fa'atahu Jibril meuteuk atau fa'atahu malaku Jibril meuteuk. Ya. Hana malaikatu Jibril hana keu. Tanyoe malaikat jibu geutanyoe keu aulia. Nyan geuhnyan aulia. Ma aulia kan jamaah? Itanyoe keu sidroe ureuëng ka takheun aulia, hana takheun. Nyan wali geuhnyan, hana takheun. Ya. Ngon aulia itanyoe, ngon jamaah. Ya. Nyan geuhnyan pih. Jadi, meunyoe lam basa geutanyoe, hana beda. Malaikat nyan digunakan untuk satu orang ngon ramé-ramé. Paléng-paléng nyoe para malaikat. Ya, lheueh malaikat, para lom. Nyan malaikat lam basa geutanyoe kon jamaah. Malaikat nyang di Indonesia kan, nyan kon jamaah. Kon kalimat jamaah, ya. Ka di Indonesia kan, atau ka di Aceh kan. Nyang keu ramé. Malik maut. Gobnyan sidroe nyang trép nyawa. Mungkin aneuk buah teuh ramé di laén-laén lom. Malakul maut. Na keu malaikatul maut. Nah. Malakul kan? Ha? Bunoe pat. Malakul kheun kan? Ha. Malakul kheun, malakul maut. Hana malaikatul maut. Nyan malaikatul rahmah, nyan ramé keu. Malaikatul azab ramé. Kiban? Bagian mé-mé adeueb nyan. Bagian mé-mé adeueb, bagian cok-cok ureuëng keuneuk adeueb. Ya. Adeueb, adeueb dari, dan adeueb Allah cit. Nyan geuhnyan hana tugaih geuhnyan jak sayang keu ureuëng hana. Ya. Tugaih geuhnyan hambo. Ya. Meunyoe lam riwayat Muslim, wa fi riwayatin li Muslimin, fakana ilal qaryati salihati aqrabu minha bisyibrin. Maka ada ia si rajul, aqraba, maka ada ia si rajul kepada qaryah salihah, kepada kampung yang saleh, itu lebih dekat daripadanya qaryah yang sayyi'ah dengan 1 jengkal. Ya. Jadi bunoe kan watée fanasafat tariq bunoe. Idza nasafat tariqu atahu malakul maut. Watée ka trok bak seuperdua jalan, ka trok Malik Maut. Ya. Bak riwayat Muslim tok, nyan lagée riwayat sanyoe nyang ka lheueh tabaca, nyan ittifaq Bukhari Muslim. Nya, lafai Muslim nyang sepakat Bukhari dan Muslim nyang lagée nyang ka lheueh tabaca likot. Wa fi riwayatin li Muslimin, bak riwayat Muslim tok, fakana ilal qaryatis salihati aqraba minha bisyibrin. Nyang meunan ibarat jih. Leubeh dekat kepada kampung saleh 1 jengkal. Teusipat nyan sijengkai toe keudeh. Ya. Faja'ala min ahliha, maka faju'ila min ahliha, maka dijadikan akan dianya si rajul daripada ahlinya qaryah yang salehah. Karena toe keudeh sijengkal, maka jih adalah bahagian daripada ureuëng nyang saleh. Wa fi riwayatin, ya, dan pada satu riwayat, fa auhallahu ta'ala ila hadhihi an tubaidi, wa ila hadhihi an tuqarribi. Ya, maka wahyu oleh Allah Taala, baru yang lain. Maka wahyu oleh Allah Taala kepada ini bumi, an tubaidi, bahwa menjauhlah kamu. Wa ila hadhihi, dan kepada bumi ini, an tuqarribi, bahwa dekatilah kamu. Ya, neukheun bak saboh riwayat, neuwahyu lé Allah Taala keu bumoe jih. Keu bumoe nyang peue kheun bumoe blah déh Qaryah Salihah. Ya. Ya. Geukheun bak bumoe nyoe, ka peujiôh droe keuh kah. Kheun bak bumoe jih, ka peutoe droe keuh, yue gohlom sipat. Yue gohlom sipat bunoe kana. Ya. Nyoe bak bahasa bunoe kan teutap iza nasafa tariq. Meunyoe nasafa kan nisfu, paih bak teungoh, titik teungoh. Ya, meunyoe lagée riwayat phon bunoe jih, berarti nasafa nyan tidak pasti, lebih kurang sekitar seuperdua jalan lah antara rumoh ureuëng além dengan gampông ureuëng ibadat. Meunyoe lagée nyoe pun pasti, nyang berarti nasafa bunoe pasti bak titik teungoh. Geucok nyawöng jih lé malaikat maut bak titik teungoh antara teumpat jih mulai beurangkat deungon teumpat tujuan jih. Sehingga neuwahyu lé Allah Taala keu bumoe jih. Bak bumoe gampông saleh, peutoe droe keuh kah keunoe. Bak bumoe nyoe gampông ureuëng além nyan, peujiôh droe keuh kah keudeh. Ya. Mangat jih, mangat toe jih keu gampông salihah. Nyang keubeh buet bak titik teungoh jih. Ya. Peugah lé Allah Taala bak bumoe salihah nyan. Ka peutoe droe keunoe, peutoe, peutoe keunoe. Ineuk sipat nyoe, peutoe. Ha. Peugah bak bumoe nyoe, peujiôh droe keuh kah. Ya, geudam geusipat. Ka toe keu gampông jih. Yue gohlom neuwahyu lé Allah Taala berdasarkan riwayat nyoe paih bak titik teungoh. Han putôh dawa. Nah. Nyan dubnan peue gaséh sayang Allah keu ureuëng nyang beutaubat. Ineuk jak taubat, geulai peubuet keubaikan, Allah ikut memberi andil geuh. Putra, geupeutoe bumoe. Nah. Nyan lheueh nyan, waqala qisu, dan berkata ia, hakim bunoe, qisu, sipat olehmu, ma bainahuma, fawajaduhu ila hadhihi aqrab bi shibrin, fa ghufira lahu. Ya. Nyan bak riwayat nyan. Lheueh neupeuyue peutu'ét bumoe, saboh neuyue peutoe, saboh neuyue peujiôh. Ya, geukheun teuk lé malaikat bunoe nyang menyerupai manusia. Qisu. Ya, ukur olehmu. Ma bainahuma, barang di antara keduanya. Maka geupeudapat oleh mereka itu akannya barang kepada, akannya rajul kepada ini negeri salihah. Itu yang lebih dekat dengan satu jengkal, fa ghufira lahu, maka diampunkan baginya rajul. Fabihadzal hadisi yu'rafu annahu la khalasa illa birujhani mizanil hasanati walau bimisqali dzarratin. Fala budda littaibi min taksiril hasanati. Maka dengan ini hadis dimaklumkan, sesungguhnya hal wa sya'an tidak ada jalan lepas melainkan dengan berat timbangan segala kebaikan, walau berat itu dengan semiskal zarrah. Ya, dari hadis nyoe bisa tasimpulkan lé geutanyoe, ya, bahwa hana jalan lepas geutanyoe daripada azab melainkan dengan cara beratnya timbangan kebaikan. Walau berat timbangan kebaikan itu hanya sebesar biji sawi. Hanya seberat biji sawi lebih kebaikan, dengan itulah selamat. Ya. Nyan phom lah hadis nyan. Nyan inoe sijeungkai tagai. Sijeungkai leubeh toe jih keu gampông nyang ibadat. Maka tidak boleh tidak bagi orang yang bertaubat daripada memperbanyak segala kebaikan. Beuleu kebaikan. Nah, beuleu kebaikan dan kebaikan nyan beuleu le. Beuleu kebaikan dan kebaikan nyan beuleu le. Nah. Kan taksirul hasanat itu kan? Dengan daripada memperbanyak segala kebaikan. Kebaikan nyan beuleu tapeubuet dan kebaikan nyan beuleu le. Nyoe keubaikan, peubuet beu le. Keubaikan beu le-le, bék nyoe mantong. Beuna keubaikan nyoe, keubaikan nyoe, keubaikan nyoe, keubaikan nyoe. Saboh-saboh keubaikan beu le-le. Nyan nyang teupeue makna keunan tu. Dan pun salah mangkon jeuet na. Taksirul hasanat, peule segala kebaikan. Artinya, mata kebaikan itu banyak. Per mata juga harus banyak. Saboh-saboh kebaikan nyan peubuet beu le-le. Lheueh nyan kebaikan nyan bék nyan tok, beuna lé laén lom. Ya, beu le macam. Kebaikan beu le-le dan kebaikan nyan beu le macam. Mayang sunat, puasa sunat, beuna istighfar, beuna wirid, duek lam majlis ilmu, kan? Ya, macam-macam. Ya, beu le. Itu umat sebelum kamu. Si rajul itu umat sebelum kamu. Hana muphom beubeutôi. Nyan rajul bunoe kan cerita sebelum umat Nabi Muhammad. Ha, nyoe nyang tabaca lé geutanyoe peue umat Nabi Muhammad. Cara taubat umat Nabi Muhammad lagée nyoe. Ya? Ya. Jih bunoe teuh jih teureutôh droe ka ipoh ureuëng. Gohlom ipeubuet satu keubaikan. Belaan jak meuáh, jak seurah droe keu ureuëng teureutôh nyan. Nyi seurah droe keu ureuëng phon, ureuëng keudua peue geucok lom? Ya, beutôi kan? Ya, inoe geuyue tamkin, geuyue seurah droe, geuyue istihlal, meunyoe lakée diet, geuyue diet. Ideh meunan-meunan jih ka geuteurimong, ka geupeuampon dosa lé Allah. Nyan peurtama ilée keujadian jih bak umat sigohlom umat Nabi Muhammad. Mamie teuneuk ki. Dub umat nyang kon Nabi Muhammad meunan neuteurimong tobat lé Allah Taala, apalagi geutanyoe umat Nabi Muhammad. Mang geuyue peubuet-buet meunoe, nyoe atoran geuyue peubuet. Nya, keu tanda geutanyoe beutôi-beutôi keuneuk beurtobat, ci jalani sigoe tanyoe nyoe. Peurintah nyoe ci peubuet, peue beutôi keuneuk tobat, peue kon, peubuet. Meunyoe nyang keubeh buet, nyan dalam wilayah Allah Taala. Gaséh sayang Allah Taala keu umat Nabi Muhammad leubeh tabandeng keupada umat-umat nyang laén. Jih bunoe ceurita min qablikum, umat yoh gohlom umat Nabi Muhammad. Dub nan gaséh sayang Allah Taala, seunang Allah Taala keu ureuëng nyang beurtobat, padahal dia bukan umat Nabi Muhammad. Meunyoe teuneuk ki, apalagi kita umat Nabi Muhammad. Leubeh lom bak nyan. Cuman nyoe nyang geuyue peubuet. Nya, atoran jih. Lagée meunoe, geutanyoe keuneuk peutamong jeuet syeuruga lé Allah Taala, jeuet, kon jeuet. Ya. Cuma meunoe, meunyoe ka peugah droe ka hamba lôn, kaci teuka. Ya, kaci peubuet nyoe lé. Ya, meunan. Jadi, meunyoe rahib nyan peue istilah keu Yahudi, meunyoe Nasrani peue kheun? Rahib. Rahib ya. Rahib ya. Hana saban. Nyoe alim jih a'lam. Cuma lé a'lam jih hana geujaweueb keudroe geuh. Ya. Nyang ijak kan bak a'lam ahlil ardi meunoe. Ureuëng paleng malem. Geutunyok keupada rahib. Dudoe ureuëng a'lam ahlil ardi nyan geutunyok keupada alim. Rajulin alim. Inan na hikmah jih. Nya. Neuk peulahé antara rahib, beda antara rahib ngon alim. Lagèe nyang geuceurita idéh. Na sidroe ureueng gobnyan abit ibadat, ibadat, ibadat. Allah Teungku, bapeuphon dosa lôn, Allah. Dudoe trok ureueng. "Wahai hamba lôn," hai, kan? I luwa bilék, ya, ka lheueh lam bilék ka tatrép ka. Nah, ibadat tapi lakèe amphon. Dudoe trok ureueng keucok. "Wahai hamba lôn, mulai bak saat nyoe ubena dosa-dosa gata ka lôn peuamphon. Ya, dan gata lôn peutamong dalam syurga." "Ya Allah, ya Tuhanku, nyoe keuh nyoe nyang lôn peureulèe beureukat." Nah. Ya? "Ya Allah, ya Tuhanku, alhamdulillah that, ka neupeuamphon dosa lôn, ka neupeutamong lôn lam syurga, alhamdulillah that." Kon ka geumeutuhan keu ureueng i luwa? Kon ka phé keuh? Kon ka kaphé keuh ureueng ibadat nyan? Kiban kon kaphé nyang kheun i luwa nyan, nyan Tuhan keuh? Padahai jih niet peungeut nyan. Nah. Dudoe jak treuk bak mantan ureueng malém. Ya, gobnyan malém-malém geuh bacut, tapi mantan. Mabök geuh. Mabök geuh. Nyang geujeuet keu mantan. Lagèe nyan cit nyang meusu lé ureueng bunoe. "Wahai hamba lôn, walaupun gata dalam keadaan maksiat, teutap gata akan lôn tamong dalam syurga lôn." Ceurak rep dia. Kaya lé ma kejak. Ya. Kan? Mabök-mabök geuh. Ya. Tapi bak jak peugah ka ipeuamphon dosa gobnyan, mabök-mabök puléh. Ya. Geutarek peudeuh ka lé ma pat keuh. Beureutéh plueng. Nyan beda jih. Jih abid. Orang yang beribadat. Ini alim. Ya. Ka tanyong lé ureueng, tanyong, tanyong. Soe afdal ureueng abid ngon ureueng alim nyang kureueng ibadat? Sidroe ureueng gobnyan ileumèe geudeh. Paih keu ibadat sagai. Keutueng seumayang sah, manoe junub sah, seumayang sah, ya. Laén hana ileumèe geuh. Nyang sidroe treuk ureueng meuileumèe, nyang leubeh ileumèe daripada kadar ibadat. Tapi ibadat gobnyan kureueng. Seumayang wajéb sagai. Soe leubeh dua geuh? Na nyang peugah leubeh abid, na nyang peugah leubeh ureueng alim. Ah, meunyoe meunan buktikan. Jak teubukti bunoe. Jak bak teumpat supue kheun sumiah, teumpat kaluet ureueng nyan, ureueng abid bunoe. Ngon gubuk ureueng mabök jih. Jak buktikan. Dudoe woe inan ureueng nyan lheueh geulet, geulakèe let lé ureueng mantan alim bunoe. Dudoe jak peugah, nyoe leubeh ureueng alim ngon ureueng abid. Ureueng abid bunoe ka geuakui nyang su jih. Baru jaweueb, "Nyoe keuh nyoe nyang lôn preh-preh beureukat, ya Allah, ya Tuhanku." Ka geumeutuhan ngon ureueng luwa. Ureueng mabök nyoe geusuet peudeuh. Bèk ka na peungeut lôn geuh. Ya. Nyan inan keu bukti, ya, afdal alim. Kiban? Ha. Ha. Rahib Bahira nyan kan? Nyang keu Rahib Bahira nyan kan, apa kan? Nasrani apa Yahudi? Nasrani kan? Nyan rahib, keu rahib, ya. Nyan ureueng mantong berpegang kepada Injil. Mantong beramal lagèe syariat Nabi Isa. Ya. Maka gobnyan geupeugah lé rahib nyan. Ya, ti geujeungeuk soe na tinggai luwa, na aneuk miet sidroe di luwa. Geujak di gobnyan bunoe gobnyan geupantau ijak-jak awan. Ilindungi aneuk miet nyan. Maka geuyue cok. Peutamong keunoe. Aneuk miet, aneuk yatim, aneuk miet jaga unta kamoe, barang kamoe, satpam kamoe nyan. Ya, kon ureuëng peungaroh that. Kheun peureuté ureuëng kaya-kaya. Kon adak beu nyang satpam nyang neucok mé keunoe that. Nya. Ti geujak nyan, ngieng keudeh beutôi. Iteutôt lé awai. Peugah treuk, nyan nabi. Nyan nabi akhé zameun. Jaga beugét. Pakon geupeugah nyan nabi akhé zameun? Karena gobnyan berpegang kepada Injil. Dalam Injil, dalam Taurat, na ciri-ciri nyan. Ciri-ciri Nabi Muhammad. Teumasok ipayong lé awan. Malian peue kheun na tanda kenabian. Maka ureuëng nyang berpegang kepada Injil, geuakui Nabi Muhammad dan meunyoe geureumpok udeb masa Nabi Muhammad, geumeuiman. Teumasok lam kitab Yahudi lagée nyan cit. Ciri-ciri Nabi Muhammad disebutkan di dalam seluruh kitab. Cuma ureuëng hana dimeuiman keu Nabi Muhammad karena faktor dengki. Ya. Termasuk ureuëng Yahudi, ya. Hai meuiman keu Nabi Muhammad karena dengki. Diakui, diakui. Ya. Secara ilmiah diakui. Ya. Tapi até jih hai tem iman. Jadi rahib nyan kon meunurot jih nyan awak-awak Nasrani lawét nyoe. Ya, meunan. Kiban? Jadi? Kiban? Makna malém geuteupeue jih. Boleh jadi, Tit. Boleh jadi geubaca keudroe geuh. Boleh jadi atra geudeungoe bak ureuëng-ureuëng além laén. Jadi, watée nyang ka geuteupeue ciri-ciri Nabi Muhammad kan? Ya. Hai jeuet geumeuteu geubaca. Karena ka geubaca, ka geuteupeue. Nah. Manté kheun alim, nyan berarti orang yang menguasai ilmu. Meuseu buet geukheun rahib peue nyan untuk itunjuki bahwa alim nyan kon umat Nabi Muhammad. Nyan keu umat Nabi Muhammad geukheun alim meunan. Kon. Biasa dikheun rahib fi saumiatih. Ya. Rahib di dalam tempat khulwahnya, tempat medinya cit. Rahibnya abid. Kiban? Rahib ni nyang keu Yahudi lheueh peue kheun? Rahib istilah nyang abid nyang lam Nasrani. Tapi nyang takheun ulama Nasrani jeuet lah. Tapi fokus gobnyan keu ibadat. Mangkam beu geudeungoe, tiep peugah nyang jak poh gob 100 droe. Na cara taubat, ha? Kah. Kajian. Wallahu a'lam bishawab, ilaihil marji' wal ma'ab. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannata wa na'udzubika min sakhatika wan nar. Allahumma ahsin aqibatana fil umuri kulliha wa ajirna min khizyid dunya wa adzabil akhirah. Allahumma ighfir lana dzunubana wa dzunuba walidaina warhamhuma kama rabbayana shaghira. Allahumma ajirna wa walidaina minan nar wa la taj'alna walidaina hataban min hatabin nar. Mina yauma nalqaka wa anta radin anna wakhtim bis salihati a'malana wa tawaffana muslimina wa alhiqna bis salihin. Allahumma ij'alna minat tawwabin waj'alna minal mutatahhirin waj'alna min ibadikas salihin. Allahumma ij'alna min ulamaikal amilina bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma ij'al akhira kalamina wa kalami walidaina 'inda intihai ajalina qaula la ilaha illallah. Allahumma hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yunin waj'alna lil muttaqina imama. Allahumma aslih ummata sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Allahumma farrij an ummati sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Allahumma ighfir dzunuba ummati sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Allahumma arham ummata sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Allahumma ihdinas siratal mustaqim. Allahumma ihdinas siratal mustaqim. Allahumma ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim minan nabiyyin was-siddiqin wasy-syuhada'i was-shalihin. Allahumma rabbana taqabbal du'ana innaka antas sami'ul 'alim wa tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim. Wa sallallahu ala khairi khalqi sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Warahmatullahi, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal Rabbighfirli wa liwalidayya. Amin. Sallallahu wa sallama ala nabi sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'ina. Sallallahu wa sallama ala nabi sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'ina. Sallallahu wa sallama ala nabi sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi.